Horas madihita saluna amang do taminang, dabi madongan tangyang madihita tongon dia pala di manukuton. Adora soto tangyo na hata ni debata di renungan harian jumulo mehita martanya. Muliate madipasahan nasarohan nami oleh Tuhan debata Jahoba didenggan di basam na mangaramuti ngulu nami sahat di tikyon. Bui hami Tuhan bulas yon borngi na holomi di pataro kami tu apala manukuton ala asi do holong ni roham lui Tuhan. Noaing na tumangin hatam mahami tongon dia pala di manukuton pakulingi mahami marhite hatami di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Hurian itu hata dongan saha porsiaon na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus turpuk ojahan neganu pakaulota di bagasan saderion imana tarsurat sian Heber 10 sada ayat sada ujaham madihita saluna alai anggoha porsiaoni posteroha doi di akka si hirimon jala pamotoan natotu taringotu naso ni ida ido bianggo sahana dongan saha porsiaon Huriani itu hata jojodo nguluon mangadopi akka galubang na balga na boy parohon biar ni roha na parohon uas ni roha manang hamaulon na mabang kita madele di bagasan masa-masa si songoni moloholan masiohot hita tu pamotoan di perdagingon murado hita madate alai di sonma di jauh de bata hita sada parangin na ubagas mangulu marhite haporsiaon ni dada holan kutonggor ni roha alai ngulu na mangulu di bagasan Kristus amang do tamuinang adong tulu si peokota di bagasan tukukon ima na parjulu ima ojak di bagasan pos ni roha pangatusion pos ni roha di turpukon lapatan na adong ojahan manang pondasi na togap na soboy meol songong bagas ni ganupan digijang di batu mamak haporsiaon mangaleon haposan na totu di bagasan rohata ganup dang marojahan di hamoraon manang gugun di jolma nabui mose di akka ari marojahan di padan ni debata nosodung marokap so marujung napaduahon neneng idauta ima marnida marhite mata ni todi didok ida jolo asa porsea alai hatan ni debata mengajar hita nuaing porsea jolo asa idomuna sahala ni debata mata ni daging olam marnida hamaulon parsahiton jala haholatan ni bagasan ngulu sigano pari mata ni haporseaon marnida huason ni debata na mangula dibalik ni saluhut haholomon nampe sotarida dope rasi rasa saunari marhite matani daging songo si Abraham namardala tulua naso tinadana olan siala pos rohana di suarani debata hitape di jauh asa mangalaka di bagasan haporsiaon na mangolu napatuluhon neneng idau taima haporsiaon na marojahan di hasatiaon ni debata haporsiaon dada hola pakrimon na gula manang optimisme naso maralasan haporsiaon maruja di hamalimon jala habauran ni debata naung patar di bagasan Yesus Kristus di hau pinarsila molo ibanan naung paluahitas yang gonggoman ni dosa pos rohata dangdung tadi konon na hita mangadopi ari nanaing pro alani i tuganup nguluta sigano pari jodolo tuhita unang loas aholatan ni portibion mamitori pangoluata unang loas aholatan ni portibion mamitori pangoluata mororo galubang nabalga patiur parnidata marhite haporsiaon tupadan ni debata ibanado namandongani jala paturehon pardalanan ni ngoluta amen martang yang mahita. Mulia tema ale Tuhan debata Jahoba di hatam tongon dia pala di manuguton manungguli roha ng pikiran nami nahot marha porsiaon tu adupan memahami ale Tuhan alan pos roha nami mian maho di ganup ngulu ni ganup kami marsada-sada pos roha nami Tuhan nama masu-masu maho di ganup kaulon nami di ganup akasakap ni ngulu nami asiro ham Tuhan
Sesa dosa namin nagudangi asa tamaham ngaboran di pasong-pasong. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuhan. Amin.